Ramé ureuëng teumanyong bak lôn, pakon lôn meupolitik sesama bansa. Lewat video singkat nyoe lôn peutrang keu mandum bansa Aceh. Seubeutôi jih seucara pribadi, lôn hana galak meupolitik sesama bansa Aceh. Pakon? Karena musoh geutanyoe na kheueh Jawa. Tapi karena lôn kalon, na seubagian ureuëng Aceh nyang ka keureuja saban ngon Jawa, nyang ka meunyeurah ngon Jawa, leubeh paléh awaknyan daripada Jawa. Maka jih, rôh tameupolitik sesama bansa. Terima kasih. Peubuet ubé mampu seumaksimal mungkin. Ya, ubé-ubé na maksimal. Meuteun lôn, meuteun ata nyang maklum dumna harapan. Meuteun lôn, lôn harap beuleubeh le watée masa geulakée referendum masa sira jameun. Nyan dumna beuleubeh daripada nyan ramé. Nah, teuma lagée haba bunoe karena keadaan kan. Até jih jameun, nyang lawan teuh 100%, jeuet tapeugah nyang peukabeh peujuangan, nyang lawan peujuangan. Awak blaih di laôt. Meuseu uroe nyoe, wallahu alam bisawab. Saban-saban tateupeue. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Göt, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban, Prof, ka teujawab diagram droeneuh, Prof? Ka, göt, nyoe ka na Teungku Agam. Silakan, Teungku Agam. Lanjut ju. Göt, terima kasih. Hai peue kan hana su-eu adoe kan. Bunoe lôn rhot lé tiba-tiba lé pakon. Aduh peue. Mungkin jaringan. Peucah luwa koma, Yang Mulia, ataupun kiban? Kan mungkin jaringan kan, aduh peue. Oke. Kan bunoe na Mister Am. Mister Am. Ya. Geupeugah masalah disclaimer. Disclaimer nyan kan dinafikan. Seakan-akan na nyoe. Jadi kan dalam prinsip perjuangan mane na jih. Meunyoe teuntra, meunyoe desersi, cit timbak maté jih. Peue na geumeurunoe huköm peue hana nyan. Karena peudeupat Aceh uroe nyoe, bék ya pakai perasaan, bék hana mangat hana meu'oh. Oh, nyan ureuëng droe teuh. Soe peugah ureuëng droe? Walaupun jih panglima uroe nyoe meusti. Meusumpah yub Quran, Quran nyan ka jeuet keu mainan meusti. Di meuseutia ngon peurintah Pancasila. Jeuet tapeugah ureuëng tanyoe. Walaupun bijéh Aceh, lahé Aceh, hana teumé bijéh, bila ta bijéh, dah tabak tanyoe bijéh geutanyoe dari Nabi Adam mandum. Mapakan sepakat peudong negara Aceh. Payah tatanyong lam sejarah kan, payah takaji uroe nyoe. Pakon geutanyoe tamakzun. Tamakzun arti jih ka establish bahasa Inggris. Ka teudong ka meureutoh thon. Uroe nyoe umu Aceh nyan ka rab siribée thon. Jadi, na uroe nyoe dengan alasan bék peusalah. Peue jih nyang peusalah? Nyang tapeugah nyoe kan rule of law. Lagée geutanyoe tamong lam rumoh droeneuh, lam TikTok nyoe. Kan na aturan cit kan. Kan hanjeuet galak-galak lôn. Meunyoe ka neustop watée, stop lôn. Ha, kan na aturan geutanyoe. Ya, Aceh nyan kan na aturan. Meunyoe na ureuëng Aceh beukaih peujuang, imat beudé. Lheueh meusumpah, diingkar sumpah. Jeuet tapeugah ureuëng geutanyoe lom. Peukara salah beutôi, pane tapeugah salah beutôi tanyoe. Nyang tapeugah berarti nyan munafék. Pakon jeuet kheun munafék? Pakon jeuet kheun kafé? Nyang kheun kafé munafék keuh lah babah lôn kan, deungon iéleumé lôn. Bék neukheun lé ureuëng droe meunyoe yö salah. Yö neudosa ngon Allah. Lôn kheun berdasarkan iéleumé lôn. Soe mantong hana jimuhuköm ngon huköm Allah, berarti jih kafé, munafék, fasik. Pakon jeuet kheun? Meunyoe ureuëng droe yö neukheun, bék kheun. Meugeukheun lé Teungku bunoe geupeugah disclaimer. Disclaimer nyan arti jih nyan menafikan. Malah lôn punishment payah lôn peugah, harus dihukum jih. Meunyoe teuntra ka diingkar sumpah dan balek jih meunyeurah, timbak maté. Nyoe huköm teuntra. Hana istilah toleransi di dalam perjuangan jih. Bék jak peurunoe geutanyoe meunyoe keucuali tigam bakong. Nyoe kon yok-yok droe bék salah. Nyoe peunteng peundidikan bagi bansa generasi muda Aceh. Meuteuna uroe nyoe dihina dipeugah wali geumeulumpoe. Nyang peugah-peugah nanggroe Aceh nyan meulumpoe peugah. Uroe nyoe lé peugah, nyan propinsi Aceh nyan. Bagi jih. Keupeue ya timplak peujuangan uroe nyoe. Nyang ureuëng nyang ka geutem maté, ka sampai maté syahid geuh. Peue lumpoe nyan? Abdullah Syafi'i rurung dada geutimbak. Padum droe ka teuntra Aceh na rab 100 ribèe leubeh droe ka habéh maté ureueng Aceh. Itimbak lé sipa-i. Dari jameun Prang Cumbok sampai detik nyoe uroe nyoe. Jeuet tapeugah lumpoe nyan. Kan biadab nyan. Pakon prang di donya nyoe? Karena na hak nyang dipeutheun di sinan. Na hak nyang geupeutheun di sinan. Karena perjuangan nyang seusungguh jih arti jih nyan, nyang bahasa Inggris kan struggle. Perjuangan bahasa Melayu. Bahasa Aceh nyang seusungguh jih peutheun droe. Bela droe, lindungi droe, protection. Pakon geutanyoe watèe tamong pencuri, talawan pencuri nyan? Berarti tapeutheun droe tanyoe. Hak droe tabela. Keu tabela hak gob, pakon jibeuhôi tamong lam rumoh geutanyoe? Imè parang lom pencuri. Meunan cit sipa-i nyan, peue legalitas jih? Meunyoe uroe nyoe jak peugah nyoe bèk tapeusalah nyoe salah jih. Nyan bahasa-bahasa kontra intelijen nyan. Awak-awak korban politik sipa-i. Hana meuteumé deungoe kheun tapeuseunang ureueng geutanyoe. Bahasa lôn kheun jak peuseunang sidroe-droe ureueng lôn. Bahasa lôn nyoe bahasa hukum lôn peugah sabé. Pendidikan identiti dan digniti, pendidikan kepentingan nasional Aceh nyang lagèe geupeurunoe lé wali. Meunyoe na ureueng hana seunang, jak peuseunang-seunang, no, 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 lôn kheun urusan jak peuseunang sidroe-droe ureueng nyoe. Hana urusan. Ha, ék ka deungoe peutak. Na watèe ka deungoe, ka deungoe, hana deungoe peutak. Peukara lôn difitnah di nyoe jih biasa nyan perjuangan. Tanyoe harus siap difitnah. Sekalipun tameusumpah nyan pih kon pura-pura tanyoe. Sipa-i pih imeusumpah lé jak cok nanggroe gob. Pakriban cara sipa-i ditem meusumpah dengan berbagai suku bangsa dan agama yang berbeda ipeusaboh droe jak poh bangsa Aceh. Pakriban cara ureueng Aceh nyang saboh agama geutém peupisah droe jak bantu sipa-i. Meunyoe kon biadab dan munafék. Pakon jih kheun? Sedangkan nyan Perdana Menteri Aceh ka jeuet keu wali nanggroe uroe nyoe, kon biadab nyan, kon pengkhianat nyan. Nyang dikhianati hukum. Nyan peureulèe punishment dikheun bahasa Inggris. Punishment arti jih nyan peureulèe di-fine, peureulèe tadenda ngon hukum negara Aceh. Tapi uroe nyoe hana hak tadenda jih. Sabab nanggroe teumatang dalam keadaan the aggression, the annexation, di teungoh dijajah. Ketika teungoh keudedang Aceh kena keputusan negara teungoh. Na mufti negara, na malikul adil, na kadi negara, na mandum. Pakon jeuet? Jadi bèk jak mè kalimat uroe nyoe hana mangat, hana meu'oh. Bèk tapeusaboh. Hana istilah rangkul uroe nyoe. Peue nyang tarangkul? Peue jih rangkul? Antara hak dan tanggung jaweueb saban. Meunyoe rangkul jeuet, lôn kupeugèt pesta aneuk miet lôn meukawen. Kurangkul ureueng droeneuh bèk sijuek bu lôn, bèk sijuek khanduri lôn. Neujak Teungku Boy, bak tanggal pulan aneuk miet lôn, lôn koh boh, lôn khanduri bacut, usie leumo. Nyan beutôi rangkul, telepon lom, bila peureulèe bak meurumpok jak lom, lagèe ureueng jameun geumè ranup-ranup jak peugah. Aneuk lôn nyoe ka itunangan pulan-pulan lheueh keumeukoh neujak. Nyan geukheun rangkul, pana pesta. Parti kheun bahasa Inggris. Meunyoe perjuangan keupeue rangkul antara hak jih ngon hak geutanyoe saban. Peu kheueh jih panglima, peu kheueh jih prajurit biasa, peu kheueh rakyat biasa, peu kheueh jih raja, dimeutanggung jaweueb ngon hak jih di udép maté nan di Aceh nyan. Peue jih rangkul, peue rangkul? Peue perusahaan nyan? Nyang kuat rangkul manajer lôn ka patu saya perusahaan lôn beubereh. Meunyoe rugoe perusahaan lôn. Nyan jeuet tarangkul tabi gaji-gaji lom. Pane na istilah kata lama, tho peurunoe rangkul-rangkul. Peue jih rangkul? Peue bak kata ka jeuet keu Perdana Menteri nyan harus geujak seumah-seumah sujud keudeh. Kadang hana muphom ileumèe kadang. Harus rangkul. Tho lôn mak rangkul, peue lôn komisaris Aceh. Peue Aceh ata lôn nyan. Kata bersama antara hak dan tanggung jaweueb saban. Mulai ureueng buta sampai ureueng teubleuet. Mulai teungku ulama rayeuk sampai saban. Pakon na cerita lé jih? Hana lé keupeuntengan jih ngon Aceh. Ka jeuet keu munafék sipa-i. Pakon jeuet peugah? Tapeugah nyoe supaya titimoh seumangat peujuangan. Pakon takheun kafé keu awak beuladé laôt nyang jak jajah geutanyoe sekalipun jih Islam. Tapi buet ka meukafé, ka meurampok, ka meupoh ureueng. Ya. Peukara uroe nyoe na trok jamé meuseu tanggal 5, tanggal 6 lôn teupeue na berita apa na. Misclaus Gaspar. Jih berasal dari Bulgaria, jih Kaldafes. Jih sidroe aha peukheun kepala bagian di PBB nyan na UNIIC lôn peugah. United Nations Information Center. Yang ditugaskan lé Antonio, Sekjen PBB, diperintahkan si Gaspar nyan, Misclaus Gaspar nyan, ketua unit PBB di Jakarta, di Jalan Jenderal Sudirman nyan. Awaknyan diperintahkan jak u Aceh na dua boh agenda jih. Agenda phôn, dia resmikan benda-benda PBB Nyang na di Museum Tsunami menjadi ingatan bagi bangsa Aceh bahwa Aceh nyan bagian dari warga negara internasional sebetulnya. Nyan peresmian protokol pertama. Uroe keudua jih na agenda seperti jih nyang meukalon kondisi Aceh lheueh ka 20 thon nyoe peue nyang terjadi akibat gerakan peue. Nyan bagian daripada ikheun silent operation internasional nyan. Cuma keupeue tapeujeulaih ata nyan. Ha, man peureulée momentum, menggunakan momentum dan kesempatan untuk geupeutunyok droe lagée geupeugah lé Teungku Hanif bunoe, sah-sah mantong. Ureuëng Aceh pih hana tapaksa deh. Geujak, geujak, han geujak, tujoh goe. Ya. Ureuëng harôh rangkul. Perusahaan nyang kuat rangkul nyoe. Geutanyoe harôh meusaboh, harôh nyoe, harôh ijih. Ka lagée peugah pesta keudeh, nyan dum nan darah ro dikoh takue ureuëng, dikoh boh-boh that labah, itiek ureuëng di simpang KK ditimbak lagée timbak bui, ipat di Banta Kiah ditimbak iteuk pesantren keunan, ha, peue ka tuwoe deh. Ketika bangsa nyan ka ikeureuja saban ngon penjajah, bagian daripada antek penjajah. Peue kan salah. Kan tapeugah salah beutôi, nyan bagian, peue tapeugah kan bagian. Contoh uroe nyoe meuseue, panglima ka teupiléh jeuet gubunur, kan bagian daripada penjajah. Peukara ilmu prang uroe nyoe ka selesai. Ka lheueh cok keumanfaat dari darah ro bangsa Aceh. Pakon jipeugah? Peue jih salah, jeuet tadebat, keunoe. Nyak lôn debat teuh. Peue dasar huköm jih? Peu kheueh sumpah Aceh Merdeka nyan jeuet lagée galak-galak geutanyoe? Peu kheueh saboh Quran jeuet limong boh sumpah? Bôh jeuet meusumpah ngon Aceh Merdeka. Peu kheueh Aceh Merdeka nyan jeuet tapeumeu'en darah ureuëng nyan? Keucuali memang buta utak biadab nyan. Darah nyawöng bangsa Aceh jeuet diperjualbelikan menjadi alat komersial dalam kehidupan jih. Nyoe geukheun biadab. Pakon na kalimat biadab? Pakon digunakan nyang bi arti jih tidak, adab hana adab arti jih. Pakon jipeugah nyoe? Maka kan ureuëng na iteupeue peugah deungon bagoe hana meurunoe. Geumeutirée. Watée dipeutanggungjawabkan debat jih nyan hana deungon argumentasi nyang jelas, hana fakta, data. Pakon pernyataan 4 Desember 1976 menganulir segala perjuangan Teungku Daud Beureueh. Karena perjuangan Daud Beureueh kon mendirikan negara Islam dan mengembalikan negara Islam. Kon geukembalikan daulat Allah kayaknya, tetapi ingin bergabung dengan sistem sipa-i. Nyan kan kekeliruan, tapi pakon dudoe nyang sadar geuh dan geuakui perjuangan Teungku Hasan. Sehingga pakon didrop Teungku Daud Beureueh, karena geuakui kan menjadi tahanan kota sampai mati geuh Daud Beureueh nyan. Peue dosa-dosa sejarah geuh nyan. Pakon terjadi perang Cumbok? Pakon sampai dihasut lé Soekarno? Sampai ipeupoh ulée balang ngon Teungku? Pakon lahé Pusa? Pakon uroe nyoe kana Huda? Peue destination dari kelompok-kelompok agama nyang na di Aceh? Payah tabuka nyang jiteupeue lé masyarakat Aceh. Soe pun analisis politik di Aceh nyan? Hana lé pemikir pih tan lé uroe nyoe. Nyang na lamiet cukup jai. Cita-cita dari ubit ban lahé beujeuet keu lamiet, beujeuet keu lamiet, beujeuet keu lamiet. Masa bangsa Aceh cita-cita beujeuet keu lamiet sipa-i? Stupid, man. Pakon jipeugah? Tho man profesor doktor, keunoe. Peue profesor jih? Bék na carông baca buku Jawa, lhée goe rugoe. Rugoe harta ipeubloe, meuteumé kaum Lut peue keuh hana teupeue. Profesor doktor lah. Ujong-ujong jih apai buku Jawa peugét. Ulée peungeut bangsa Aceh. Ya pajoh gaji nan. Nanggroe dirampok, ureuëng diproh, hey, nobody care about that. Stupid, man. Hana tapeduli. Watée tapeugah lagée mantong tatem peugah, mantong peugah, tanyoe hanjeuet ta disclaimer. Ya peugah disclaimer kan. Kon disclaimer di watée nyan lôn peugah lom. Punishment. I have to say this, punishment. Ite. What is this disclaimer? It's stupid thing. Hana piye peurunoe bahasa Inggris bak geutanyoe, tiep uroe tapeugah bahasa Inggris. Kon sombong. Jadi bék na upaya uroe nyoe. Tapeugah nyang kaya nyang ka pajoh darah bangsa Aceh nyan bangsa Aceh. Ureuëng geutanyoe, ureuëng geutanyoe. Peue jih ureuëng geutanyoe? Maka di sinoe hancô perjuangan. Bak pakai kalimat, tanyoe ureuëng Aceh harôh tameusaboh ureuëng geutanyoe. Kiban cara tapeusaboh droe ngon ureuëng peudong partai? Kiban cara awaknyan partai nasional, partai lokal, nyan kan simbol penjajah. Pakiban garéh demarkasi perjuangan? Maka peue status bangsa Aceh dan peue status ureuëng Aceh nyang ka seutôt Indonesia. Harôh jelas status lé. Bék lagée ureuëng jak WC na, ci raba boh kréh lé. Boh peue, boh kréh peue boh pék. Bék salah tamong treuk. Nyang geukheun status. Meunyoe droe ureuëng Aceh merdeka, no way, hana toleransi ngon penjajah, hana toleransi ngon antek penjajah. Nyan harôh beujeulaih, meunyoe nyan hana jeulaih, bék berjuang. Ya, meugét-meugét pisang mantong. Atau ya cék-cék rumoh gob mantong. Na péng. Hana mampu urusan. Geutanyoe hanjeuet peusalah. Kiban hanjeuet peusalah? Darah nyawöng bansa Aceh ka dimudeb, ka dimpoya-poya. Ka dipeugét rumoh lagée istana keudeh seakan-akan kekuasaan bak jaroe para pengkhianat uroe nyoe di Aceh. Hana peue. Seakan-akan darah ruwen Teungku Abdullah Syafi'i peue geupeugah. Wali peue geupeugah, siribée goe leubeh gét maté daripada jajah Jawa. Kan bahasa Wali. Pakon uroe nyoe awak nyoe ka meudingkot jih ngon penjajah nyang koh takue dan poh bansa Aceh, nyang rupah nanggroe Aceh. Geujak cok meueng BO pih nyang geujak cungke tanoh nèk indatu geuh ka jitot teumpat-teumpat geuh. Meunan cit di Aceh Timu, meunyoe hana setor lé keu penjajah hasil-hasil blah di laôt nyan, hana jeuet peugét keugiatan ekonomi, meunan meutem paleng ka bansa Aceh. I Jawa jih kirém laju, kirém laju, cok tanoh, ipeugét rumoh, ipeugét nyoe, ipeugét jih. Nyan nyang ka jeuet keu peunjabat sipa-i nyang jaroe gaki jih trok Jakarta lagée kaméng congék nyan. Teuhing, teuhing raba boh, mak boh kreh, ya pak, ya pak. Kadang nyang ya pak nyan awak sortir surat. Hana ituri. Toh dirjen, toh pangkat, meuteupeue pitan. Ya pak. Padahai jih lalap, beukheun awak peugleh peue. Beurapa? Mamadum pak. Mulai presiden pak, trok pengemis pak, pencuri pih pak. Hana adab, beubahasa, bahasa pungo. Meunyoe bahasa Inggris kalon budaya gét. Meunyoe di rumoh, my dad, my mom. Meunyoe di kantô, sir. Meunyoe ureuëng ka leubeh gét, lord, excellency. Na aturan mandum. Aceh neukalon. Teungku, ayah cut, ma cut. Mana na aturan mandum. Kiban cara sipa-i nyan mulai ureuëng EU bapak, mamadum bapak. Peue bahasa ka? Habéh jak peubangai bansa Aceh. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang ék keunoe, lôn meutanyong, peue teuma dasar hanjeuet peugah bahwa di dalam perjuangan Aceh nyan na pengkhianat? Meudameun Nabi mantong pih na pengkhianat. Hah? Dalam syiar Islam di Nabi. Pakon na Abu Lahab, Abu Jahai? Hah? Pakon na nyang tuba cucoe Nabi, Hasan Husin? Kan di jameun kan ka na pengkhianat. Sabe hanjeuet kheun pengkhianat? Phèk. Phèk lheueh. Hah? Meutatanyong dari nyoe, hai, ho kamé ka jabatan dari penyelenggara negara, institusi negara Aceh. Ho. Show me. Toh, toh, toh. Pat, ho ka. Pakon ka pajoh gaji bak Jawa hai ka? Peue dasar? Pakon tumpang ngon soe bri? Ngon lôn peungon Tuhan. Pakon ka peungon Tuhan? Meunyoe Tuhan mantong ka tem peungon, bansa Aceh cukup mudah ka peungon. Bèk na alasan na bayeue kifarat. Ya, beu ya peubangai ureuëng tu. Watèe tapeugah ketegasan dan garis demarkasi perjuangan, teupèh cuak-cuak asèe-asèe peulara lé Jawa tu. Meunan lé, teutap seumangat dari seukama, lôn harôh lôn treun. Nyang gét neucok, nyang hana gét tipak lam paya. Ilôn ka lôn peuseunang ureuëng lôn. Lôn peugah nyoe teuntang akidah perjuangan. Nasib bansa Aceh uroe nyoe ka meutem panéng, sehingga keutika bansa Aceh hana geulawan lé, gadôh lah Aceh nyan. Meunan lé, Teungku Hos, terima kasih beuraya that. Lôn hana lé watèe. Oh, meunan cit keu ureuëng droeneuh, hana peureulèe lôn lakèe meu'ah bak pengkhianat dan para cuak, lôn lakèe meu'ah bak bansa Aceh nyang tem berjuang. Lôn sabab jeulaih. Hana meu'èp. Ha, peue mantong nyang gét neuteurimong, nyang hana gét cok sipak lam paya ju. Lôn lakèe meu'ah meunyoe tersinggung para pejuang. Meunyoe pengkhianat cit memang musoh geutanyoe, hana peureulèe. Meunan ilèe, terima kasih Teungku Hos dan rekan-rekan Mamadum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap